Angku Bilal? Datuak Alang. Bismillahirrahmanirrahim. Babunyi balam tigo rayuah, ditingkah murai jo katitiran, bismillah sarato salam diawalinyo kato, sombah di Datuak dipuhunkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, maaf dimintak banyak-banyak pado Datuak, mun di atinyo kito nan basamo, sabab balah dek baitu. Kok suajah tantang diri ambo ko, bijo nan balun masak tampang, kok rintiak salah baragi, ragi salah batuka, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Kok bakato ambo di nan tidak, kok tasabuik ambo di nan bukan, disusun jari nan sapuluah, maaf dimintak banyak-banyak pado kito nan basamo. Namun batonyo lai kini. Mulonyo ambo kan marambah, daun baringin jatuah batimpok, anyuiklah kasiak darai badarai, daun capo baampaikan. Samulonyo ambo ka manyombah, bulek lezin dari nan tuo, bukannyo ambo cadiak pandai, kato pusako disampaikan. Cupak panuah gantang malanjuang, cukatan anak Minangkabau, sombah jo simpo salam dianjuang, ukua jo jangko kok talampau, namun batonyo lai kini. Alah bamulo kato bonak, osa dahulu bokek tumbuah, pihak di diri mandiang ko, nan batamu mujua jo malang. Dek kami sipuhun pokok, malang tarunggo ka adopan, mujua tatulak ka balakang, sakik nan indak bauko tu, domam nan tidak bakutiko, mati nan tidak bajanjian. Lah tumbuah sajo sakik jo domam nan biaso pado adat, nan dipakai pado sarak, sakik lah mamintakkan ubek, domam olah baramuan tawa. Di ateh sakik tak sonang, di bago domam nan tak tawa, nan bak pituah tuangku juo, takdirul fil azali la yubadilu fil abad. Kalau takodia pado asa, indak barubah salamonyo. Langkah nan panjang pamintaan nan lah singkek, ajalullah nan lah sampai, hukum Allah nan lah tibo, nan baumpamo ikatan tali rahim nan lah putuih, bakal hayat nan lah sampai. Lah sampai ilang nisab, lah tadulu dari kito, manjalang tampek nan kokal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Namun batonyo lai kini, baik di dusun nan batumpak, di nagori nan bajalu, di koto nan bajorong, walau baitu malangan tumbuah. Karangan kitab tarumo undang-undang nan samo kito pakai. Lawik koriang kuantan tonang, rajo mati Palembang alah, namunnyo adat dipakai juo. Nan kato tumbuah di Islam mati, mati kalau adat nan pakai. Namun batonyo lai kini, pado ari kini, pihak di diri mandiang ko. Kok ado salah di dunia, tabawo ka akhirat, barokat kaji jo sikia, barokat doa jo tahlil. Usah maraso angek dingin, usah maraso marah bayo. Kok lai mukobua pinta kito, sanang santoso andaknyo baliau. Sagalo amalannyo ditarimo, sagalo dosonyo diampuni, talotaknyo di tampeknyo nan elok, iyo sarugonyo Allah andaknyo. Amin, ya rabbal alamin. Namun batonyo lai kini, nak batando niat sampai, nak taucap ka wolope, nak babaco doa salamat, itunyo sombah salam kami. Panjang jo singkek dek pangonah, labiah jo kurang dek paniliak, jawaban kato nak kami donga, bunyi pintak pado Datuak. Lah sampai, Datuak. Sampai, Tuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai bukik kami, kalau diliek lah baiak rupo, Tuak, kalau didonga lah baiak bunyi, pihak duko tu iko kini. Dek bona sombah ka tibo, dek salam unjuakan Datuak, tatubi tampek dek ati, tabayang bunyinyo kato, Tuak, lah taserak di nan rapek, lah tatabuah di nan banyak. Didonga bunyi lah nyato, ditimbang pohon jo rundiangan, lomak bak raso santan, Tuak, manih bak raso niro pagi, bak tangguli aia tabu. Duri larah lapeh lah banang, bontuak dimakan siku-siku, saketek indak banan cacah, boneh satangkai tak nan ampo, tapi samantang pun baitu, Tuak. Di gunuang juntaian kabuik, di sungai jalo bamain, di padang angin baseru. Tahanan buek nan bakarang. Syariat kato nan duo, salangkah ka dibao suruik, mulonyo asa ka dicari tu, asa jo usua kato sapatah, bona dicari sampai dapek. Samantaro bona diukua, mananti Datuak sakutiko. Dalam adat tu. Tuak Lang. Tantang panyampai mamak nan dari pangka nan talumpoh pado kito nan basamo, rupo lah samo kito buek, rupo lah samo kito kini. Dek elok pokat saiyo, dek tua bona saukua, saukua mako takonak, sasuai mako manjadi. Tibo digayuang, iyo patuik disambuik. Tibo digondang, iyo patuik ditingkah. Tibo digayuang ka manyambuik, tibo digondang ka maningkah, tibo digato ka mangisi, tantang di panyampai mamak nan dari tujuak pangka nan talimpah kudo basamo. Nak dari Datuak tarabik. Itunyo sambah dilalukan, sambah lalu salam kumbali, jak pangkato nak kami donga, bunyi dipintak pado Datuak. Itu sajo kasaponyo. Lah sampai, Datuak. Sampai. Kato nan datang dari Datuak Sambana sampai. Kan dek pasambahan mamak nan dari pangka nan ka limpah ka pati. Lah patuik pulo kito baukua, sabab baa lah baitu baukua pamainan adat. Patih suko mako takanak, suko mako. Namun bak tu lah nyo kini, tantang di gayuang nan ka manyambuik, di bandang ka malingka, di kato bamisikan dari ambo. Bona tu. Emak daripado itu, Tuak, sakali elok ambo, 10 kali Datuak, eloklah Datuak. Lah sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak Somban sampai ka kami, rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kadangaran pihak kito nan basamo. Tibo di gayuang, iyo patuik. Tibo di gondang, iyo patuik tiga. Tibo di gayuang ka manyambuik, Tuak. Tibo di gondang ka malingka, iyo nak dari ambo tarabiknyo. Kan baitu kato Datuak. Bona. Samantaro biduak ambo dayuang, nanti juo Datuak. Datuak Isnaro. Ambo, Tuak. Adopun nan taolak kato kito tadi, Tuak, talalai kami sakutiko, talambek sabab dek baiyo, sabab baa lah mangatokan. Dek mancari bulek nan sagolek, kok bulek lamo digolekkan, picak purnamo dilayangkan, pihak tu kotu iko kini. Tibo di gayuang iyo ka disambuik, Tuak, tibo di gondang iyo ka batukar, tibo di kato iyo dari ambo tarabik. Namun baa tu nyo kini, Lumbuang sudah, tadi lah sudah, jo wajak masuakkan padi, Tuak, untuang sudah, takodia lah sudah, kito nan utang manapati pihak ka diri mandiang ko. Dek kami si puhun pokok, malang tarunggo ka hadapan, Tuak, ujua taolak ka bulakang, sakik nan indak baukatu, damam nan indak bakutiko, mati nan indak bajanji. Lah tumbuah sajo sakik di damam, nan biaso pado adat, nan dipakai pado sorak, sakik ko lai dimintak ubek, kok damam lai diramuan tawa. Diak sakik tak sanang, limbago damam tak tawa, bak pituah tuanku juo. Takdir upil azali, la yubdil upil abad. Kalau takodia pado asa, tak barubah salamonyo. Langkah nan lah panjang, parmintaan nan lah singkek, ajalullah nan lah sampai, ukun Allah nan lah tibo. Bak sintano ikatan tali rahim nan lah putuih, bekal hayat nan lah sampai, bilangan hisab nan lah tibo, latak dahulu pado kito, manjolang tampek nan kekal, lah bapulang ka rahmat Allah. Namun baa tu nyo lai kini, nak urang Padang marantang banang, dirantang buliah diparampek, parampek bia dipatigo. Jikok dirontang namonyo panjang tu, jikok dikumpa naknyo singkik, singkik sugiro ka baguno. Namun baa tu nyo kini, lembak daripado itu. Hadis jo dalil lah babunyi, kato firman pado kito, "Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul," baitu di dalam rukun iman. Fa'alul lima yurid, Tuhan babuek sakandaknyo. Iza mala adama in qata'a amaluhu. Apabilo mati anak Adam, putuih sagalo amalnyo. Illa ateh tigo parkaro. Nan partamo, anak nan saliah. Nan kaduo, sadakah jariah. Nan katigo, amalan nan bamanfaat. Nan bak kato syariat nan bapakai tu, sarato hakikat jo amalan, tidak putuih dari rahmat, buliah kurnia patang jo pagi, tatap juo salamonyo. Sagalo rundiang ka kito sabuik, kok sampik baliau kito mintakan kalapangan, kok angek kito mintakan kadinginan, kok seso kito mintakan kasonangan. Ditompekkan dek Allah Subhanahu Wa Taala, tompek nan saelok-elok indaknyo. Sarugo ilah nak. Amin. Lembak nan daripado itu, nak tasangkuik ka nan tinggi, nak talotak ka nan godang, nak tasangkuik doa nak baco dek tuanku. Kan baitu bona kato Datuak. Bana, Tuak. Namun baitu lai kini, Tuak, samantaro biduak kami dayuang, mananti juo Datuak sakutiko.